Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сутлӑха тухнӑ продукци калӑпӑшӗ 32 миллиард тенке ҫитнӗ. Чӑваш Енре кӑрлач-нарӑс уйӑхӗсенчи социаллӑ экономикӑпа аталану ҫул-йӗрне пӗтӗмлетрӗҫ. Ятарлӑ терминалсем пулӑшаҫҫӗ. Малашне ҫӳп-ҫап илсе тухнӑшӑн комисси тӳлемелле пулмӗ. Ыттисемшӗн ырӑ тӗслӗх. Сывлӑх сыхлав тытӑмӗнче тӑрӑшакансем те спортпа туслӑ пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Ҫитес тунтикун ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Раҫҫейре ҫара илес тапхӑр пуҫланать. Ун умӗн вара иртнӗ ҫулхи ӗҫсене тепре тишкермелле. Кӑҫалхи тӗллевсене, йӗркелӳ ыйтӑвӗсене уҫӑмлатмалла. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Ен ҫар комиссарӗпе тӗл пулчӗ. Александр Макрушин яшсене ҫар ретне тӑратассипе Чӑваш Республики пӗлтӗр тӗп ҫар округӗнче пӗрремӗш вырӑн йышӑннине пӗлтерчӗ. Ҫакна Раҫҫей хӳтӗлев министрӗн ятарлӑ элемӗ ҫирӗплетет. Ӑна нумай пулмасть Иркутск хулинче иртнӗ ҫар вӗрентӗвӗн пухӑвӗнче панӑ. Паянхи тӗлпулура Михаил Игнатьев республикӑн ҫар комиссарӗ яваплӑха туйса тивӗҫлӗ ӗҫленине палӑртрӗ. Шкулта ачасем ҫар пурнӑҫне пӗлме, ҫӗршыва хисеплеме, юратма, хӳтӗлеме вӗренччӗр тесе нумай ӗҫлеҫҫӗ аслисем. Кадет юхӑмӗ аталанни те, паллах, ырӑ витӗм кӳрет. Ҫулталӑклӑх салтак атти тӑхӑнас текенсем те йышланаҫҫӗ. Ҫар ҫыннин профессине суйласа илекенсем те чылай халӗ. Ҫара каясран тарса ҫӳрекенсем вара ҫултан-ҫул сахалланса пыраҫҫӗ. Промышленноҫ производствин индексӗ 91% пурнӑҫланнӑ. Сутлӑха тухнӑ продукци калӑпӑшӗ 16% ӳссе 32 миллиард тенке ҫитнӗ. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура кӑҫалхи кӑрлач нарӑс уйӑхӗсенчи социаллӑ экономикӑпа аталану ҫул-йӗрне, бюджет ӗҫ-хӗлне тишкерчӗҫ. Кӑҫал сутлӑха тухакан тавар калӑпӑшне 250 миллиард тенке ҫитерме палӑртнӑ. Ҫавна май промышленноҫ производствин индексӗ 102 процентран кая пулмалла мар. Республикӑра электротехника тата хими тытӑмӗн таварӗсен калӑпӑшӗ кӑштах чакнӑ. Чӑваш Енри предприятисем федераци пӗлтерӗшлӗ проектсене хутшӑннӑ. Апла пулсан ҫулталӑк вӗҫнелле кӑтартусем лайӑхланмалла. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Трактор завочӗ концерн предприятийӗсем тухӑҫлӑ ӗҫлеме тӗллев лартнине палӑртрӗ. Ростех патшалӑх корпорацийӗ ӑна хӑй хӳттине илнӗ. Ҫавна май 2000 яхӑн ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Строительство тытӑмӗнче те ырӑ улшӑну. Кӑҫалхи икӗ уйӑхра 45 пин тӑваткал метр пурӑнмалли ҫурт-йӗр ҫӗкленӗ. Ку вӑл пӗлтӗрхипе танлаштарсан 113 процента яхӑн. Ял хуҫалӑхӗнче выльӑх-чӗрлӗх продукцийӗ туса илесси чакнӑ. Апат-ҫимӗҫ хакӗ кӑштах ӳснӗ пулин те ҫӗршыври вӑтам кӑтартуран пӗчӗкрех. Ытти таварсен тата халӑх усӑ куракан йӑла пулӑшӑвӗн хакӗ хӑпарнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ ку ыйтӑва тимлӗ тишкерсе уҫӑмлатма хушрӗ. Ларура бюджет ыйтӑвӗсене те сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Ен хысни икӗ уйӑхра малтан палӑртнинчен 4 миллиард тенкӗ профицитпа пурнӑҫланнӑ, тесе палӑртрӗ республикӑн финанс министрӗ Светлана Енилина. Чӑваш Ен пӗрлештернӗ бюджетне каялла тавӑрса памалла мар укҫа 2019 ҫулхи пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне 5 миллиард тенкӗ кӗнӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Бахтияр Велиев. Хытӑ каяша халӑхран ҫӗнӗлле йӗркепе пухма пуҫланӑранпа ҫур ҫул ҫитет. Ку енӗпе нумай ҫӗрте пуҫаруллӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫӳп-ҫап пухмалли вырӑн хатӗрлеменнисем пур. Паян кун та каяша михӗпе пухни те шухӑшлаттарать. Ҫак тата ытти ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ ларура. Чӑваш Енре ҫӳп-ҫаппа ҫӗнӗлле ӗҫлеме пуҫланӑранпа «Экоцентр» пӗрлешӳ ятарлӑ 12 вырӑна 900 пине яхӑн кубла метр хытӑ каяш илсе тухнӑ. Ҫакӑншӑн халӑхӑн 300 миллион тенкӗ ытла тӳлемелле. Хальлӗхе палӑртнин ҫурри ытларахӑшне ҫеҫ куҫарнӑ. Каяша вӑхӑтлӑ та кӑлтӑксӑр турттарассипе 17 пӗрлешӳ тимлет. Паян яваплисем 1600 ялпа хуларан 12 пин ытла вырӑнтан ҫӳп-ҫап илсе тухаҫҫӗ. 4 пин ытла вырӑнта ҫак ӗҫ контейнерсӑр пурнӑҫланать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев михӗпе каяша пухасси экологи тӗлӗшӗнчен килӗшсе тӑманнине палӑртрӗ. Район администрацийӗсен пуҫлӑхӗсен кӗске вӑхӑтра ку ыйтӑва уҫӑмлатмаллине каларӗ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен пур районта та ҫӳп-ҫап пухмалли вырӑнсем йӗркелемелле. Хулара пурӑнакансем каяша илсе тухнӑшӑн пӗр ҫын пуҫне 75 тенкӗ те 70 пус кӑларса параҫҫӗ. Ял ҫыннисен енчӗкӗ сахалтарах ҫӳхелет, ун хакӗ 60 тенкӗ те 71 пуспа танлашать. Тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарта укҫа пухасси лайӑх пурнӑҫланса пырать. 70 процентран та иртет. Районсемпе тишкерсен Шупашкар тӑрӑхне палӑртмалла. Ҫав вӑхӑтрах Патӑрьел, Хӗрлӗ Чутай тата Комсомольски районӗсенче каяшшӑн укҫа пухасси уксахлать. Экоцентр пӗрлешӳ хӑш-пӗр районсенче комиссисӗр тӳлемелли хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Ака уйӑхӗччен ҫакна пур районта та вӗҫлесшӗн. Республика ертӳҫи ҫак хатӗрсем райцентрсенче ҫеҫ пулнине шута илсе банксем тата почта урлӑ тӳленӗ чухне тытса юлакан комиссие чакармалли пирки каларӗ. Ларура вӗрентӳ ҫурчӗсене хӑрушсӑрлӑх енчен тишкерессине те пӑхса тухрӗҫ. Михаил Игнатьев Вӑрмар районӗнчи инкек хыҫҫӑн 50% е ытларах юхӑннӑ ҫуртсене капиталлӑ юсамалли программӑна кӗртмелли пирки хытарсах каларӗ. 2025-мӗш ҫулччен 73 вӗренӳ ҫуртӗнче юсав иртмелле. Кӑҫал 18 вырӑнта ҫак ӗҫ пурнӑҫланмалла. Республика ертӳҫи хушнипе паян пур районта та вӗрентӳ ҫурчӗсене тишкерекен комисси йӗркеленӗ. Хальлӗхе вӗсем ҫуртсене тӗпчессине 70% пурнӑҫланӑ. Тытса тӑракан конструкци тӗлӗшпе кӑлтӑк пуррине 169 ҫуртра палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Каяшсемпе ӑпӑр-тапӑр илсе тухнишӗн хӑш-пӗр районпа хулара комиссисӗр тӳлемелли хатӗрсем вырнаҫтарнӑ терӗмӗр. Экоцентр пӗрлешӗвӗн ҫакнашкал меслетпе ӗҫлекен ятарлӑ офисӗ халӗ Ҫӗнӗ Шупашкарта та пур. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе килчӗ. Ольга Ярылкина пӗр адреспа пурӑнать, паспортпа вара урӑххи. Каяшсене илсе тухнишӗн иккӗлле тӳлемелле ан пултӑр тесе вӑл регионти операторӑн Ҫӗнӗ Шупашкарти офисне тӳлев виҫине ҫӗнӗрен шутлаттарма килнӗ. Халиччен банкра е почтӑра тӳленишӗн процент илни ӑна та, ытти нумай ҫынна та шухӑшлаттарнӑ. Ӗҫе лайӑхлатас тӗллевпе ятарлӑ терминалсем вырнаҫтарма йышӑннӑ. Халӑх ҫӗнӗлӗхпе кӑмӑллӑ. Кунта удобно ҫӳреме, инҫе мар. Хам дом патӗнче. Вӑхӑт нумай ирттермест. Ҫӳретпӗр, оформлять тӑваҫ, очередь ҫуккӑ. Питӗ лайӑх кунта. Кунашкал офис Ҫӗнӗ Шупашкарта нарӑс уйӑхӗнче уҫӑлнӑ. Пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче вара вӗсем республикипех ӗҫлеме тытӑнӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе, Михаил Васильевич Игнатьевӑн хушӑвӗпе эпир региональный операторпа пӗрле ҫынсем валли тӳлев майӗсене йӗркелетпӗр. Халӗ пирӗн региональный оператор укҫа комиссисӗр те пӗринте пуҫтарать хуласенче, Шупашкар хулинче, Ҫӗнӗ Шупашкарта тата Канаш хулинче. Пӗтӗмпе республикӑра 15 касса пулмалла. Комиссисӗр тӳлеме районсемпе хуласенче ятарлӑ касса уҫӑласса кӗтме кирлӗ мар. Ӑпӑр-тапӑр турттарса тухнӑшӑн хушма нухратсӑрах халӗ регионти операторӑн интернетри харпӑр хӑй кабинетӗнче е Чӑваш кредитпромбанкӑн терминалӗнче тӳлеме май пур. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев. Шалӑва вӑхӑтра памалла. Ҫакна пурте ӑнланаҫҫӗ пулин те Чӑваш Енре ӗҫ укҫине илеймен ҫынсем ҫав-ҫавах пур. Паянхи кун ӗҫпе тивӗҫтерекенсем 2000 ытла ҫын умӗнче парӑмра. Ҫивӗч ыйтӑва правительство ҫуртӗнче тишкерчӗҫ. Хӑш-пӗр предприяти шалӑва палӑртнӑ кун паманран парӑм ӳссех пырать. Паянхи кун тӗлне Чӑваш Енри 51 организацире 146 миллион тенкӗ тӳлемен. Парӑмлӑ 23 предприяти панкрута тухнӑ. Патшалӑх ӗҫлев инспекцийӗн ертӳҫи Алексей Метелкин ҫивӗч ыйтӑва татса парас тӗллевпе мӗнле йышӑнусем тунине каласа пачӗ. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх Чӑвашавтотранс пӗрлешӗвӗн ку енӗпе уйрӑмах лару-тӑру кӑткӑс. Парӑм 79 миллион тенке ҫитнӗ. Ҫавна пула 728 ҫын халӗ те ӗҫ укҫине илеймест. Парӑма пӗтерес тесе пӗрлешӳ автобуссем, ҫавӑн пекех икӗ автовокзала сутма тӑратнӑ. Ҫапла майпа ҫынсем умӗнчи парӑма йӑлтах татма шутлаҫҫӗ. Вӑраха тӑсӑлакан парӑмҫӑсен шутӗнче Улатӑрти холодильник кӑларакан завод тата Шупашкарти пӗрремӗш типографи те пур. Халӑх умӗнчи парӑм виҫи заводӑн 12 миллион тенкӗ пулсан, типографин 11 миллион тенкӗ. Ӗҫ укҫипе ҫыхӑннӑ ыйтӑва республика правительстви куҫран вӗҫертмӗ, малашне те сӑнаса тӗрӗслесех тӑрӗ. Республика кӑларӑм валли Олесь Русакова, Татьяна Трофимова, Андрей Шоклев. Шупашкарта мӑйракасӑр троллейбуссем ҫула тухрӗҫ. Сад микрорайонтан хула варрине канмалли кунсенче тӑватӑ транспорт чупмаллаччӗ. Вӗсенчен пӗрин аккумуляторӗнче кӑлтӑк пулнӑ пирки пӗри хальлӗхе депора иккен. Ӑна юсаса эрне вӗҫӗнче ҫула кӑларасшӑн. 10-мӗш номерлӗ маршрут ӗҫлеме пуҫласан пӗрремӗш кунӗнчех пин ытла ҫын усӑ курма ӗлкӗрнӗ унпа. Ҫавӑн пирки паян хула ертӳлӗхӗн канашлӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Шупашкарти транспорт реформи халӑха калаҫтарма чарӑнмасть-ха. Ӗҫшӗн яваплӑ «Автоэкспресс» пӗрлешӳ тӗлӗшпе ыйту нумай. Сакӑр маршрутра контрактпа ҫырнӑ пек ӗҫлемеҫҫӗ. Пысӑк автобуссем ҫӳремелле пулсан ҫул ҫине пӗчӗккисене кӑлараҫҫӗ. Хула ертӳлӗхӗ ҫак ҫитменлӗхе кӗске вӑхӑтра пӗтерме ыйтрӗ. Ҫывӑх кунсенче пысӑк автобуссем чупма пуҫламасан ахӑртнех ку компанипе тунӑ килӗшӗве пӑрахӑҫлама тивет. Ҫӑхавсем прокуратурӑна та ҫитнӗ. Тепӗр ыйту ҫуркуннепе ҫыхӑннӑ. Юр ирӗлме пуҫласанах ҫӳп-ҫап ҫиеле тухать. Ҫавна май тирпей-илемшӗн тӑрӑшакансен хӗрӳ тапхӑр пуҫланать. «Дорэкс», «Зеленстрой», «Симӗс хула» пӗрлешӳсем юр ирӗлсе пӗтичченех ку енӗпе тимлӗҫ. Хула урамӗсемпе ҫул хӗрринче выртакан ҫӳп-ҫапа тасатса тӑрӗҫ. Тӗп ҫулсене тасатма эрнере виҫӗ хутчен тухаҫҫӗ. Хушма ҫулсенче сахалтан та пӗр хутчен. Ҫынсем уҫӑлса ҫӳрекен вырӑнсенчи тасалӑхшӑн куллен 50 ытла ҫын вунӑ техникӑпа ӗҫлет. Нумай хваттерлӗ ҫуртсен умӗсене коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем тирпейлесе тӑраҫҫӗ. Пирус тӗпӗсем, пушӑ савӑтсем хула сӑнне пӑсмалла маррине хытарсах каларӗҫ ларура. Юр хӑвӑртрах ирӗлсе пӗттӗр тесен вара ӑна хускатсах тӑмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Республикӑн тӗп хулин ертӳлӗхӗ йышӑннипе пуш уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен Шупашкара пысӑк тиевлӗ машинӑсене кӗртме чарчӗҫ. Ҫакӑ пӗтӗмӗшле 5 тонна, ҫав вӑхӑтрах пӗр тӗнӗл ҫине 4, 3 е 2 тонна лекекен транспорта пырса тивет. Ҫуркунне ҫулсем шывланаҫҫӗ. Нӳрӗ асфальт йывӑр тиевлӗ машинӑсене пула ванма пултарать. Ҫавӑн пирки пысӑк тиевлӗ машинӑсене хулана кӗртме чараҫҫӗ. Транспорт йывӑрӑшне Шупашкара Улатӑр, Вӑрнар, Канаш, Сӗнтӗрвӑрри, Етӗрне енчен кӗнӗ тӗлте виҫеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне куҫса ҫӳрекен икӗ постра та тиеве тӗрӗслӗҫ. Шупашкарти пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тата тирпей-илем управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пысӑк тиевлӗ транспорта кӗме чарнӑ пӗрремӗш кунах 34 водитель йӗркене пӑснине палӑртнӑ. Тунти кун тӗлне вӗсен хисепӗ 137 ҫитнӗ. Вӗсем пирки ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекцине пӗлтернӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Пысӑк тиевлӗ пур транспорта та чармаҫҫӗ. Тӗслӗхрен, инҫетри регионсене тавар турттараканнисене, халӑха илсе ҫӳрекен автобуссене, апат-ҫимӗҫ, утӑ-улӑм, эмел, ҫунтармалли-сӗрмелли материал, акмалли-лартмалли вӑрлӑх, удобрени, почта илсе ҫӳрекеннисене чару ҫук. Ҫавӑн пекех инкек-синкеке пӗтерме васкакан, авари вырӑнӗсенче юсама кирлӗ пулакан ҫул-йӗрпе строительство техникине, федерацин ӗҫ тӑвакан влаҫӑн транспортне хулана кӗме ирӗк параҫҫӗ. Смена вӑхӑтӗнче вӑтамран 200 яхӑн пысӑк тиевлӗ транспорт чаратпӑр. Вӗсенчен 50 яхӑншӗ разовое разрешение илеҫ. Тунтикун тӗлне ҫак тапхӑрта ҫӳреме 515 транспорт ирӗк илнӗ. Пӗр хутчен хулана кӗрсе тухма 448 хут панӑ. Пухӑнакан укҫа кӑҫалтан ҫул-йӗр тума е юсама каять. Пӗлтӗр ҫеҫ ҫуркунне вӑхӑтлӑх пысӑк тиевлӗ машинӑсене кӗртме чарнӑ вӑхӑтра хула хысни 19 миллион тенке яхӑн пуянланнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Паян Раҫҫейре культура ӗҫченӗсен кунӗ. Ҫак ятпа Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче уяв йӗркелерӗҫ. Юрӑ-ташӑпа савӑнма кӑна мар, ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерме те. Уявпа пӗрлех кунта Чӑваш Республикин культура, национальноҫсен ӗҫӗсен тата архив ӗҫӗн министерствин анлӑ ларӑвӗ пулчӗ. Иртнӗ ҫулхи ҫитӗнӳсем курӑмлӑ. Культура учрежденисене юсама ҫӗнетме кӑна пӗлтӗр 300 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Унсӑр пуҫне ял тӑрӑхӗсенче 5 культура ҫурчӗ ҫӗкленӗ. Профессилле театрсене те манса кайман. Чӑваш ҫамрӑкӗсен театрне уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Хыснаран хывнӑ укҫа-тенкӗ ҫурта ҫӗнетме те, спектакльсем лартма та пулӑшнӑ. Ҫулталӑк тӑршшӗпех халӑх кӑмӑлне ҫӗклекен, унӑн ӑс-хакӑлне, чунне пуянлатакан ӗҫсем тунӑ культурӑра тӑрӑшакансем. Ҫулталӑк тӑршшӗпе халӑх кӑмӑлне ҫӗклекен, унӑн ӑс-хакӑлне, чунне пуянлатакан ӗҫсем тунӑ культурӑра тӑрӑшакансем республика тата Раҫҫей шайӗнчи 100 ытла чаплӑ пулӑм парнеленӗ вӗсем ҫынсене. Куллен тӑвакан пархатарлӑ ӗҫсене вара шутласа пӗтерме те ҫук. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев культура тытӑмӗнче вӑй хуракансене этемӗн туйӑмне вӑратнипе пӗрлех унӑн сывлӑхне те ырӑ витӗм кӳреҫҫӗ, терӗ. Эппин, вӗсен ӗҫне пулас ӑрусем те тивӗҫлипе хаклӗҫ. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр йӗркисене пӑхӑнса хӑйсен вӑй-халне малашне сусӑрсем тӗрӗслеме пултарӗҫ. Палӑртнӑ нормативсене ӑнӑҫлӑн тултаракансене ыттисене паракан паллӑпах тивӗҫтереҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр йӗркисене сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансем 5 ҫул каялла пуш уйӑхӗн 24-мӗшӗнчен тытма пикеннӗ. Раҫҫей ертӳҫин хушӑвӗпе 5 ҫул каялла йӑл илнӗ йӗркене пӑхӑнса ӳт-пӳ ҫирӗплӗхне 10 миллиона яхӑн ҫын тӗрӗсленӗ. Паянхи куна ҫӗршывра 2500 ытла центрта ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗррине ӗнентерме пулать. Ҫакна ҫирӗплетнӗ 2 миллион ҫын ака уйӑхӗнче ятарлӑ паллӑллӑ пулмалла. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллама тытӑнакансен йышӗ ӳснинче, паллах, патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансен тӳпи те пур. Пирӗн Раҫҫей Президенчӗ Владимир Владимирович Путин каларӗ, 55% Раҫҫейре ҫынсем физкультура спортпа заниматься тумалла тесе. И ҫавӑнпа та эпир калатпӑр, медицина ӗҫченӗсем медицина профилактики енӗпе ытларах ӗҫлемелле тесе. Ҫавӑнпа та пирӗн паян каламалла Чӑваш Республикинче кашни кун нумайланса пыраҫҫӗ ҫынсем физкультурӑпа спортпа туслашаканнисем. И кам физкультура спортпа туслӑ, вӗсем пурте хитре, вӑйлӑ. Сывлӑх сыхлав министерствин ӗҫченӗсем кире пуканне алла иличчен ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр йӗркесене шкулсемпе университетсенче вӗренекенсем тытса курчӗҫ. Ҫитес кунсенче тӗрмере ларакансем пархатарлӑ тӗслӗхе йышӑнса тӗрӗс ҫулпа утма хатӗррине ҫирӗплетесшӗн. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Бахтияр Велиев. Кӗтсе илӗр премьера. Чӑваш Ен наци телекуравӗ ҫӗнӗ кӑларӑм пуҫарчӗ. Республикӑри пӗлтерӗшлӗ пулӑмсем пирки, тӗслӗх пама тивӗҫ ҫынсем ҫинчен кӗскен те кӑсӑклӑн, ача чӗлхипе каласа параҫҫӗ пирӗн пӗчӗк корреспондентсем. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм эфира кӗске тӑхтав хыҫҫӑнах тухать. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп, тепре тӗл пуличчен.